Selâm aleykum, aziz diñleyicilerim! Saatlarda 12. Küreş radiosınıñ yayında Qırım haberleri ve men, Asret Leyla. Başlayıq. Aqmescitte yaqalanğan beş musulman eki ayğa qadar apiske alındı, Kurbedinov. Aqmescitniñ Kiyev rayonı mahkemesi on ekinci oktâbrde evlerinde tintüv keçirilgen beş qırımtatarına ceza ükmüni çıqardı. Bunı avukat Emil Kurbedinov Feysbukta bildirildi. Bir vaqıtlar ukrain mahkemecisi olğan insan beş qırımtatarı Qırım musulmanıñ apis cezasını çıqarğanında soy-sop, diñleyiciler ve lâqayt qalmağan insanlar mahkemede edi. Bundan ğayrı, mence, eñ küçük zal saylandı, anda üç diñleyinci zornen sığdı. Mahkemeci İnsan aqları konventsiyasına körmemezlikke urıp, Teymurnı bağlı ve demir qafeste tuttı, soñra da ağlağan anasını quvdı, dep ayttı avukat. Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda qırımtatarlarnı qorçalav rus avokat Mark Feyginniñ Rusiyadan çıqışı tekrar yasaqlandı. Avokat Mark Feygin Facebook saifesinde, İşte, beklenen oldu. Vilnüsta Serbest Rusiye forumına qatılacaqtım, ancaq Rusiyadan çıqışım yasaqlandı. Adımın bir veri tabanında olğduğu savunıldı, diye qayd etti. Kyivde Aqmescit yaqalanğan balalarnı desteklemek içün aktsiyası. Bugün, on dörtünci oktâbr, Ukrainanıñ merkezinde Kyivde, Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda on ekinci oktâbr tarihinde Hizb ut-Tahrir davası qapmasında gözaltına alınan beş qırımtatar içün destek eylemi yapıla. Krımsos teşkilcileriniñ tarafından azırlanan Sabah saat altıda Men habayatlı adlı destek aktsiyası olacaq. Bu ise soñki haberler edi. Bazı malümatlar Qırımkom metbadan. Siz ile Qırım haberleri edi ve men Asretli Leyla. Radio Küreş ile oluñız.